Naimbang nga oras yung amin mga ka-JCQ, iti karita gundaway kat adati nga mismo dito'y barangay 3, Luing, Pidig, Ilocos Norte. Kang runaan na dito'y Larnes Empanada. Nga kukwa da Ma'am Maricel ken ni Ma'am Larni gagayem ken kabsat. Sigon itinte pa nagisarita kanya na ket ti maysa karagiti subli-subyanan da dito'y pagempanadaan da mga ka-JCQ ket deto'y kakaiba nga empanada. Inte ito amwen deto'y panakiyasar sarita tayo kanya na mga kaibigan. So karita gundaway intay pabuya iti panagaramid da ken panagiserve da kariti na duma-duma nga produkto da mga ka-JCQ. Ma'am, kaano nga rinugyan nyo dito'y Larnes Empanada? Ay, nagrugi kami dito 2015. Men sir. Kasi dati partner ko, may kami tipidi kasi dati agubobra kami lang lawag. Agpada kami. Tapos, awam mat amo mga trabaho ti pala idi kat ala baka alangan matambay kam lang kami matkayat kasi awam pangalan mit kwarta. So nag-decide nga kuna kanya na nangatanwag lakot at empanada ko na. Tapos kumita ka ti lokasyon ta ano no tit mayat ko na namat sir. Tatan impadas ni pelija ayan mi jay lagandit. Tatan mayat mat ngam kasla lang nagrigat mati makalako kasi basit lang mati tao jay. Tatan impadas mi iti sentro. Ada dito uncle mi nga ada balay na toy tapos kinasarita mi nga numabalin nga umay ka magpwesto. Ket kunana mat mabalin lata kunana mat idi so impadas mi ken kunana mat dito partner ko mayat kunana mayat dito lokasyon na kasi uram awan amumid toy sige nang rogi kami ket syak mata ket determinado nak nga mangupen orehang ko amuti kasta ti business ta syak ket anan agob-obranak lang ti salon idi so kadijayen nang rogi kami mga June ket agtutudo ka deta nga time tapos so dijayen na nariga tim mangrugi ngam adu nga anos so Ma'am, kunam nga COVID pa, idi pandemic, iti may sapay nga nang papigsa, gapanan na ta, ada dagitay ubobra nyo iti kwa nga mapanagi-deliver, karigitay agor order. So, kasano iti namayan nyo, kasano parang i-manage nyo iti karayta nga time? kadijay nga time kasi kunana deti partner ko aglako talata kunana naghang kami nga nag-open deti pwesto ta madi iparit da so ita kami anta pagkaskasaraan mi nga nagluto nagpo-post na kanta Facebook tapno no ada makakita kaasin na po Dios adumati agor order nga agpadpa-deliver kasyay so mayat maragsakan at least makalako kami sa gabasit at pag bayad ti kuryente so Hindi ka na kasi itong gundaway, napapigsayo, inobrayo iti knowledge yo to manage karayto nga business. when sir kan adung ay tay tiwala lang talaga ken kadagiti customer mi agyam-yaman kami ta dadalat tamat nga agang sumusuporta agsubli-sublikan nga mi nga may agmatang ken ado ti mangmangeg mi nga tay panang-appreciar da kadagiti produkto mi sir. Ano dagiti isa-serve yo kadagiti customers yo ma'am mabalin nga ibinsa-binsam tapno di ka sakit mamo dagiti hanpay nga makaamo kadagiti pesto yo. When sir adat dagitay empanada kas ti bestseller mi itata kamin sir ti umay da subsubyanan tay melted cheesy empanada tapos tay barbecue empanada mi so dagat ti maanaanda no anatiraman na Nakailang ba itaglaklako iti kasa dito ipidi? joke lang amo sir ngam feeling ko idakantoy muna kasi umay damat makyur-curyosan da no ana deta nga kasta so when sir so Ano pinigil mo ma'am? kaya dagitay barbecue mi isaw bagis ti baboy kada Mickey
Try mi pa itimikin tapno extra nga anami to sir. So, Siya sino dagiti makos customer yo from Pidig lang ba? Wano dagiti nearby towns dito Pid? adumat ti sabali kasi at that time nga han nga pamilyar kanya mi nga rupa ket damagan mi mat kanya dano taga ano da sir taga Dingras kakajeka da Bintar ken dagiti bakasyonista nga taga Manila kakasya sir. So dano kati ag subli-sublimat nga umay ag order kanya min sir. Ken iti loyal customer mi ket dagiti taga munisipyo kakasya sir. Ma'am, kung ang paydatay nga kaslang agi-deliver kay Sapay, karagitay na dumado mga lugar dito'y Ilocos Norte. Saan nunukat pa nag-order daw? I-PM dak lang sir ta Facebook. Kasi makita da dagiti post mi. So makitransact da jay. So pre-delivery kami matsarang ka maagpababayad ti delivery. Wen oray adayo katjay. Basta lakit di ada minimum na. Panangawis mo dagiti kakabsat tayo nga taga Pidig, ken dagiti kasideg na nga ili. Dito yung Dagiti hampe nakaraman ken kahit na nga padasen ti produkto mi dito Larnis Empanada umay kay laing ditoy Barangay 3 Luing Pidig. Along highway mapa Palawag. Mayroon man anti pinagmamalaki namin empanada na made with love nga kunada. isa't sekreto, ti Larnes Empanada. When sir?